your pass here, you don come. Yeah. You come pass there. Beneke, you pass here. Another one, you pass there. Kayode, you pass here. Asosa, you pass there. You pass. Neighbor, neighbor, you get sense. That make me no go work. Na neighbor, neighbor, no, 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 you pass here. Okay, wetin dey happen? Wetin dey pass there, dey pass there? See, kodo. Dey pass here, dey pass here, dey pass here. Wetin happen now? What's new? Why you no go work today? No, yeah. I say make I rest today. You go go there for your room now. Eh? No be room you rent. Come on, dey follow girl dey do kekekekekekeke here. The second one pass here. The second one pass here. If you do na na na, na the center you go pass. Na wow. Na wa gbu. I no tell you when you dey come dey house, I no dey like all those kwe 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 discussion for my compound. Eh? Something pass here, something pass here. Before you know now, 9 months go pass you. Chai! You go see something wey dey pursue you come now, now you no wan avoid am, you dey follow am dey open teeth. You name me pass here, you name me pass here. If you want to rest, go and rest for your room. Yeah, na so your own be. I no know wetin dey be for your own. Na so your own be. No be room you rent. You dey follow how you dey open thing now, now you think say maybe na play e dey. E target different. You hear me now? If you just look guard, you look guard for that boy hand, e go give you 9 months assignment. What? Straight. Person wey go fit give full community belle, you dey use yourself take dey look guard for your hand. Yeah, I dey follow am dey gist now as my new neighbor. Because I never too get friends for this area. I know nia. Based on say you be new tenant in here, you want to follow neighbor play. But this one, dem no dey follow am play o. Bulaba. Na e trick be that. E pass here, e pass here. Before you know now, now e pass the other center. Go. Uh-uh. Ah, neighbor be. Just do. Boki. Wetin happen here? You nothing o, I just nothing. Why you your corner now? You come and sit down for there. Chai! You nothing. I say make I come outside, come see fresh air now. Fresh air no dey your room. Eh? Dem ban fresh air to enter your room. You heat too much for inside house. Okay, that your door now, now window e no dey open. Na no be climb to come see fresh air. If you no comot for this place now, conk I go give you. Na you go slave here. They go for treat your headache. Jesus! I go conk you enter ground. Chai! Oya, try to come for there. No, no, na you get the Benz. Na fresh air I wan receive. Want to receive fresh air? Una no dey use eye see woman. All the people avoid them o. This place dem dey follow you play, no be ordinary play o. Ah. Yeah, I no know. I just dey follow dem dey play based on say we be neighbor. Your mind your business as you come here now. The only thing wey you get for the house now, na your room and your work. You understand? And when you come back, you enter house. You pay her rent. I no dey like all the kind, whether na coven meeting, abi na witchcraft meeting wey tenant dey hold. I no like am. Yeah, no problem. Yeah, I don hear you. I no try again. Yeah, later now. Come. Come here. Larry, which side you dey go? I dey go inside my room. Pass this side now. You no know the side the wing your room dey for the house again? Or you want to go and meet them? Backyard. You want to follow backyard? Yeah, no vex. Yeah? I no know wetin dey hungry you. Na you know the boy you go follow so he very dangerous. If you look guard, he give you 9 months assignment. Chai! Hobbies. Person wey never fit pay her rent now now, you wan dey hustle woman. If una wan go do am, una just fit pack una thing comot for my house first. Clear the rent you are owing me. You no know person wey you dey take dey play so, Linus Basuta. As you see am now, all e body na belle, belle full. Like anywhere touch you, you don carry belle. Oriakpo now, that one sef, e eye still dey game. That one still dey go work o. New girl come now, now you want to come out take breeze. Because dem ban breeze for your room, breeze no dey enter your room. Nonsense. I go carry the bench comot for here. Make I see whether na ground una go dey sit down put. Ekekekeke, e pass here. Ekekekeke, e pass here. Before you know now, e pass enter. Continue. Nonsense. See how person be. Nyama nyama. must learn a lesson.